les gars, c'est Daybox et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo où aujourd'hui nous allons tester Poppy Playtime chapitre 1, hashtag nostalgie les gars, mettez tout ça en commentaire sur la Switch. Alors, j'ai déjà fait Poppy Playtime chapitre 1 sur mobile, pas encore sur PC, là maintenant on va jouer sur la Switch. Je l'ai payé le jeu bien sûr, il n'est pas gratuit. Et voilà. Et alors les gars, sinon c'est trop facile parce que moi je connais bien Poppy Playtime, j'ai déjà joué avec vous sur la chaîne. On entend bien la musique en fond. On va rajouter 3 défis dans la vidéo. Alors je vais vous le donner au cours de la vidéo. Alors le premier défi les gars, donnez 10 checks à Huggy Wuggy. Donnez 10 claps. Genre des checks, vous connaissez je pense. Je sais pas comment. Voilà. Et après le deuxième défi, le troisième défi, voilà. On va commencer avec un câlin étouffant. Bon, ça, je sais pas pourquoi c'est en anglais, les gars. Nouvelle partie, charger la partie. Les gars, attendez, il y a un bug. Nouvelle partie, ouais. Nous, on appuie sur nouvelle partie, les gars. Ça commence. C'est X pour passer. Les gars, je crois lui, c'est le PDG de Poppy Playtime, si je ne me trompe pas. Il présente Poppy, les gars. Il n'y a pas les sous-titres. Bon les gars, je vais me taire, hein. Je vais vous laisser avec l'image. Et juste les gars, je vous coupe un peu dans la vidéo. On peut pas mettre pause, on peut pas je pense. Si le chapitre 2 sort sur Switch, bah on va faire le chapitre 2 les gars. Et le chapitre 3 pareil. Ça coûte 5,99€. Cher quand même hein. 6€. Cher. Playtime. Ah j'adore frère. Bon les gars, on va pas rester au glauque les têtes de bébé en au factory tous. 3€ en bras. Oh, c'est glauque. Oh, la petite fleur. Là les gars, je crois que c'est fini. Poppy Playtime. Et chapitre 1, mais ils vont pas le mettre les gars parce que voilà. On doit trouver la fleur. Mais je pense que vous connaissez tous. Donnez 10 check à Huggy, voilà. Le premier défi les gars. Ça va, les gars, il faudrait déjà avoir le grab pack. Alors pour ceux qui ne connaissent pas le grab pack, je sais pas si je le prononce bien, c'est une main bleue et après il y aura la main rouge en avançant dans Poppy Playtime. Et en fait, tu as une main bleue et tu dois balancer. Voilà, je vais pas vous expliquer. Bienvenue. Alors, les gars, c'est enfoncer le L pour courir. Les gars, je sais pas si vous voyez bien. Ah, je vais mettre luminosité. Les gars, je vais mettre à fond parce que vous voyez pas trop, je crois. Oh là c'est mieux les gars, c'est mieux non? Ouais je pense que c'est mieux. Alors moi je vais bouger mon siège. Voilà. Je vais mettre les sous-titres les gars parce que si on écoute, on va pas écouter tout le temps. Voilà. J'ai mis les sous-titres les gars. Et on va commencer l'aventure. On récupère la petite cassette. Vous connaissez les gars. On met la cassette dedans. Bonjour mon nom.
Bon les gars, on va passer parce que ça va prendre 3 heures les gars. Je vais pas vous mentir, on va pas le prendre de regarder les cassettes. Alors on va dans sécurité les gars. Je sais pas si vous voyez bien. Là il y a un code à entrer les gars. Les gars et les filles hein, bien sûr, parce qu'il y a aussi des filles qui regardent mes vidéos. Il y a un code à entrer, on ne sait pas. C'est aussi un peu un tuto hein, pour ceux qui connaissent pas Puppy Playtime. Vous allez, je vois pas. Voilà, vous voyez un petit train qui bouge, c'est simple. Et bah, le train, vous mettez les ordres des couleurs. Là, c'est un vert, comme vous voyez, c'est pas bleu. Hein. Rose, jaune ou rouge. Vous entrez ça dans le code là-bas, qui est là-bas. Voilà. On va... Ah, ça, c'est pour s'accroupir. Les gars, A pour s'accroupir et B pour sauter. Y pour interagir avec les objets. Interagir, pardon. Vert, on se souvient plus bien du code. Vert, rose, jaune et rouge. Pourquoi ça m'avance tout seul? Je ne sais pas. Bon. Pourquoi ça m'avance tout seul? Bon les gars, mon joystick est un peu cassé aussi. Voilà. Vert, rouge, jaune, rouge. Là c'est mon vert. Brown, mon vieux Brown. Bon le grab pack, on va laisser la cassette du grab pack. Parce que c'est aussi pour vous expliquer. Voilà les gars. Le grab pack. Je suis gênant. Mais vas-y. Là c'est notre player. On peut attraper des objets. On peut attraper. Ah, là on n'aura pas la main rouge les gars tout de suite. On a la main bleue et comme je vous ai dit tout à l'heure, on avancera dans le jeu pour avoir la main rouge. Surtout ne pas faire avec d'autres players. Sinon ça... Voilà. Hein. On va pas... Je vais pas dire le mot sur YouTube sinon je me fais... Voilà. Zigouiller. Thank you. Merci. En anglais je crois que vous connaissez. Use your grab pack responsable je crois. Hein. Bon là on peut passer. Hein. Et là vous attendez. Ça va ouvrir. Là on récupère le grab pack. Alors les gars, ZL pour lancer la main. C'est ZL hein. Sur Switch, je dis bien. Je pense que ça va être ZR pour balancer la main rouge qu'on n'a pas encore. Bienvenue. Faut donner 10... Les gars, je vous rappelle encore la première mission. Donner 10 checks à Huggy avec le grab pack. J'ai oublié de mettre avec le grab pack. Huggy, mon copain. Bah, on va faire la première mission, les gars. Première mission. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah merde, 10. Voilà. Bah, les gars, première mission validée. Deuxième mission. En vrai, les missions, ils sont assez faciles, les gars. Faire les deux... je crois, les gars, c'est faire les deux cassettes avec le power et tout, là. Genre, je vous explique. Il y a 2 cassettes dans le jeu. Il y a le premier qui... On va aller le faire, là. Et le deuxième, quand on avancera le jeu. Ah, les gars, j'ai coupé le courant. Voilà. Ok, t'as pas une clé, normalement? Bon, bah, on va attendre. Passe la clé, non? Il n'y a pas de clé? Ah bah, c'est bon, les gars, il a la clé. Regardez, on a bien la clé dans les objets, les gars. Sauvegarde. Il y a des GG et une sauvegarde, les gars. Alors, les gars, et pour ceux qui ne la connaissent pas, je pense que vous la connaissez tous. Kissimissy. Ah, je l'aime bien, les gars. Kissimissy, c'est un peu... mon personnage préféré de Puppy Playtime. Après, Huggy, bien sûr. Alors là, on va faire le premier casse-tête. Ah, les gars. Je sais pas compter, il y a 4 missions, les gars. Il n'y a pas 3 missions. Bon, bah alors 4. Voilà, on va changer, les gars. Les gars, je vais vous dire, c'est en intro. En impro, pardon. On ouvre la porte, on la ferme, on ouvre. Et Huggy n'est plus là, ça fait mal. J'en ai marre. Regarde cette tête de mongol. Regardez. Non, en vrai, ça va. Huggy, il sourit. En vrai. Allez, on ouvre. Les gars, j'ai peur. En plus, là, je suis... Oh.
Mac and Friends. Créez-vous un ami, je crois. De toute façon, normalement, c'est en français. Oh, stop. Oh, on t'a vu, hein. Oh, on t'a vu. Bah, normalement, vous connaissez. Hein. J'ai pas envie d'aller là. Mais... On a déjà fait le jeu, mais... Les gars, en vrai, ça fait flipper le son du jeu. Je vous dis pas. Une cassette, mais on va pas la mettre, les gars. Désolé pour ceux qui voulaient regarder toutes les cassettes. Oh. On va passer à la première, les gars. Est-ce que je peux aller récupérer? Ah, les gars, je me couche. Oh, c'est bon, ça touche. Oh, bah, je suis obligée de y aller, là. Oh, les gars, c'est le truc qui coûtait 2,99 €, je crois. Bah, là, on l'a gratuit. Hein. Faut récupérer toutes les batteries. Désolé, je vous ai oublié de dire ça. Ah, il y a une batterie là. Il y a... Ah, voilà. Et je crois que j'en ai vu une ici. Ah, bah, c'est bon, on les a toutes. Regardez, je crois. 3. Oui, mais la quatrième, on se rappelle, on l'a posée où? On pousse. Frère, je suis obligée de tirer. Putain, les gars. Pourquoi ça veut pas s'ouvrir? Ah, c'est bon, faut rester appuyé, les gars. J'ai compris, faut rester appuyé sur ZL pour ouvrir. J'avais pas compris, les gars. Autant pour moi. Oh, une tête de... Vous le connaissez ce personnage, les gars? Il s'appelle BoogieBot. Avec du sang dessus. Un peu glauque. Très glauque, même. Les gars, vous l'avez vu? Oh, vous le voyez? Les gars? Vous voyez? Putain. Eh, tu vas pas m'avoir comme ça, lui. Oh, putain, les gars, il s'est barré. Les gars, pourquoi j'ai fait Poppy Latem? Sur la Switch en plus. En plus avec des défis. Les gars, je rappelle, le deuxième défi, c'est faire les deux casse-têtes sur Poppy Latem là. Les deux trucs. La main rouge, ah d'ailleurs, j'en ai même pas parlé, les gars, je suis mort. Les gars, on a la main rouge maintenant. Je vous avais dit qu'on allait la récupérer. Alors, c'est ZR pour balancer la main en droite. La main rouge, quoi. Je vais pas entrer. Ah bah, moi, j'entre. Ah, pour s'accroupir, les gars. Je l'ai déjà dit tout à l'heure. Je crois. Les gars, je crois que c'est le deuxième casse-tête. Ouais, deuxième casse-tête, les gars. Faut qu'on le réussisse et après, la deuxième mission sera validée, les gars. On balance. On met le courant. Alors les gars, troisième mission. On doit mourir 3 fois par Huggy. Bon, mission bête, hein, les gars. On doit mourir 3 fois par Huggy. Oh putain, mais frère, il y aura le screamer en plus. Oh putain, mais il n'y a pas à faire des... Les gars, je jure, les gars, je vais couper dessus, mon frère. Ça fait trop peur, par contre. Les gars, en fait, je vais me piquer dessus. Vous croyez que là, ça fait pas peur. Hein. Mais je jure que ça fait peur. Hein. Je jure que ça fait peur. Ah, mais non, il y a un troisième. Bah, de toute façon, il y en avait que 2. Donc, mourir 3 fois par requin. Ouais, wow, les gars, c'est... Ah bon, bah, on va faire le troisième, les gars. Mac and Fred, créez-vous un ami. Ah, on va se créer un ami. Il s'appelle Huggy. Vous le connaissez? Oh, les gars, il y a une cassette là. On la prend ou pas? Allez. On la met, mais on la passe. Hein. Juste pour faire avancer le jeu. Allez, on la passe. Donc, c'est là. Ouais, bon, bah, on a passé, les gars. Oh, j'ai cru que j'étais dans le trou, les gars. Alors, on va faire le troisième. Mais vas-y, mais pas grave. Hein.
crois que c'est comme ça, les gars. Là, on passe par... Ouais, par là. Ah non. Ouais, c'est bon. Bon, les gars, c'est bon. Ah, voilà. Et on saute. Ah. Doit être alimenté. Bah, c'est bon, c'est allumé. Allez. Oh, putain, frère. Il n'y a que des screamers dans Poppy Playtime. Allez, on... Voilà, c'est bon. On va créer son jouet. Alors, le fondateur Elliot Ludwig était en visionnaire. Il a permis tous les plus grands exploits de Playtime.com. De toutes ces créations incroyables, la machine Fais-toi un ami est l'une des plus créatives, impressionnantes et élaborées à elle seule. Bon, bref. Si vous voulez lire, les gars, si vous voulez lire, les gars, tenez. Vous avez direct ici pour... Vous avez direct l'écriture ici. Vous mettez pause à la vidéo et vous aurez, je pense, là ça va pas bouger, les gars. Il y aura une meilleure qualité, je pense. Bref. C'en est où, faut jouer là? Ah, il est en train de se faire avaler. Je crois. Ah, il est déjà là? Les gars, le petit... comment ça s'appelle? 4B, je crois. Ouais, B ça veut dire abeille et 4 ça veut dire chat. En anglais. Hein. On fait des cours d'anglais ici. Dites-moi qu'est-ce que vous voulez que je fais comme jeu d'horreur? Qu'est-ce qu'il reste à faire comme jeu d'horreur? Les gars, on a récupéré le jouet. Voilà. On va baisser un peu parce que voilà quoi. C'est quand même fort. Voilà. On va mettre 19, ça vous va? Allez. 20. 20, allez. Ouais, parce que quand même les gars c'est fort, hein, on va pas se mentir. Personne ne sort sans un jeu. Moi j'ai mon jeu. C'est un petit Toby. Bah les gars, je rappelle la 3e mission. Mourir 3 fois par rugby. Oh, on va se prendre le screamer 3 fois les gars, désolé. Ah je suis... Ah les gars, il fait trop... Je suis obligée. Ah les gars, hey, je coupe mon son. Frère, hey. Oh putain de merde. Il fait flipper, non? Huggy, il fait flipper. On est d'accord, les gars. On est d'accord. Il est trop tôt pour mourir. Ouais, relève-toi. Ouais, les gars, je vais me relever. Vous me voyez, là, en écran noir. Ah, la lumière blanche, le petit flash. Les gars, première fois qu'on meurt, là. Alors, on va faire deuxième fois. Mourir deuxième fois. Oh, voilà. Mais les gars, hey, j'ai bouché mes oreilles. D'ici là, j'ai bouché mes oreilles. J'ai entendu le cri. Hein. Ce n'est pas ton heure. Relève-toi. Encore la lumière blanche. Mais les gars, ça fait flipper pour les Playtime. C'est bon. Oh, j'ai une idée, les gars. Là, j'ai mes enceintes. Je les branche à la Switch. Comme ça, vous allez entendre encore plus. Vous allez crier. Ah, putain. Je suis obligée. Allez, dernière fois, c'est bon. Adèle, dernière fois. Ah, lâche-moi tête de saucisse, là, de balle. Allez, enfin, dernière fois. Yes. Ah, yes, les gars. Il a écrit quoi? Relève-toi. Les gars, j'ai pas compris ce qu'il avait écrit. Hein. Les gars, on a fini à la 3e mission. Dernière mission, les gars. C'est pas trop de mission. C'est finir le jeu. 4e mission, oui, finir le jeu, les gars. Finir le jeu. Cette fois-là, j'y vais court. Allez, cours, putain. Paf. Allez. Maman. Oh, putain de merde. Pas trop, fils de... Pardon, les gars.
à l'aide. Ah, j'ai peur. À l'aide. Les gars, j'ai pas envie de me retourner. Hein. Oh, l'aide. Pourtant, je le connais par cœur, les gars, je suis chemin. Oh non, c'est pas là. Ah, ça fait stresser quand même. Hein. Ah, mais pis-toi, personnage de merde. Saute. Oh, putain. Mais les gars, ça fait trop flipper. Les gars, ça fait trop flipper, faut... Ne meurs pas maintenant. Putain. Les gars, je jure. Oh putain. Les gars, ça fait flipper. Et je le fais pas exprès, les gars. Et les filles. 21 minutes, les gars, la vidéo, frère. Oh putain. Et les gars, je vais arrêter la vidéo là. Je jure, les gars, je jure, ça fait flipper. Allez, reprends ton souffle, Adèle. Mais pourquoi ça veut pas courir aussi? Saute, allez. Tu le fais, Adèle, tu le fais cette fois, tu le fais, je m'en fous, tu le fais, Adèle. Tu le fais, ok? C'est un malade, lui, hein, c'est un malade. Oh, c'est une merde, hein. Oh, t'es un malade. Cours. Mais pourquoi je me trompe? Frère, les gars, je me trompe. Oui, allez, tiens. Je connais par cœur, hein. C'est ça le pire. Je connais pas par cœur en fait, c'est ça, c'est bon. En fait, Guy, il veut que je crève. Ça le bite. Je jure, je me retourne pas, frère. Recharge. Tu recharges. Mais pourquoi ça veut pas... Les gars, c'est pas normal, hein. Je jure que c'est pas normal. Les gars, je crois que je vais... Les gars, en fait, Les gars, c'est pas normal que je réussis pas, en fait. C'est pas du tout normal, les gars. C'est moi qui est débile. C'est moi qui arrive pas. D'accord. Les gars, 5 minutes. J'arrive 5 minutes. Les gars, c'est bon, je suis là. Putain. Les gars. Mais avance, personnage de merde. De player. Ouais, moi je suis player. Roule-toi, j'en ai marre. Mais je vous jure, c'est pas stressant de ouf. Putain, la musique en plus. Mais avance! Pourquoi il avance pas mon perso, les gars? Mais les gars, on est d'accord? Voilà, les gars. Je vais rage quit, hein. Je vais rage quit, frère. Les gars, je vais me connecter en manette pro parce que cette manette, je sais pas pourquoi elle est cassée, les gars. Les gars, je vais me connecter en manette pro. Parce que cette manette, elle pue la merde, on peut se le dire. Oh merde, elle n'est pas trop chargée. De toute façon, c'est juste pour un tournage. Voilà. Cette fois, je réussis, les gars. Cette fois, je réussis, je m'en fous. Je vous jure, je réussis pas, c'est bon. Non, c'est ma manette qui était cassée, je vous jure. Et là, elle est nulle. C'est bon. Non, en fait c'est la même manette. Hein. Cours, cette fois, tu cours. Adèle. Tu t'en fous de Guy, tu t'en fous. Tête de mongol, là.
respect. Mais que je fais le mourir. À l'aide. À l'aide. Les gars, je vais crever. Pourquoi? Les gars, je suis trop nulle. On va être obligé de faire une partie 2. Il y a bien plus de vie. C'est ultra dur. C'est ultra dur. Les gars, c'est ultra dur. Enfin, voilà. C'est ultra dur. Mais c'est pas normal que c'est autant dur. C'est soit moi qui est nul. Je jure, pourquoi ça court pas depuis tout à l'heure? Pourquoi ça court pas? Tu sais quoi? Elle ne peut que faire courir. Hein. Pas que je me lâche sur mon dos. Les gars, d'accord, c'est pas normal là. Je vais racheter. Je me claque. À 30 minutes, j'arrête. Même je m'en fous. Les gars, écoutez-moi bien. Je m'en fous. Et je vais racheter. Hein. Je m'en fous. Si je ne réussis pas à 30 minutes, j'arrête la vidéo. C'est ultra dur. Et essayez, les gars. Essayez. Achetez le jeu, frère. Oh. C'est ultra dur, je suis trop nulle. Allez. Mais pourquoi je le veux faire? Même moi je vais crever, les gars. Deux dernières parties, si je réussis pas les gars, c'est bon. Je sais pas si c'est quoi, c'est tapis roulant, ils les ont achetés chez Wish, frère. Mais je sais pas comment on fait, frère, je regarde un tuto. Regarde tout le temps de droit, tout droit d'elle. Tu t'en fous de Guy, tu t'en fous, frère. Même s'il dit j'ai toute ta famille. Frère, mon bon. Je suis un rageux, voilà, ouais, vas-y, dites que je suis un rageux, s'il vous plaît. Mon perso, les gars. Je suis un gros putain de rageux. Tout le monde va se moquer de moi comme d'hab, frère. Oh. Vas-y les gars, je crois que je vais arrêter. En vrai, si je réussis pas, les gars, on va faire une partie 2, mais voilà. T'as oublié continue, Odette. Je sais pas si c'est moi qui est débile ou c'est le jeu qui est bugué, frère. Ou c'est peut-être moi qui est juste débile, voilà. Mais en fait, faut que j'attende, il y a une recherche de sprint, les gars. Faut que j'attende un peu. Je
c'est quoi là, je vais utiliser tout mon sprint. Et dès que je suis devant le portail qui font un prank là, qui s'ouvre et il y a Guy qui ferme et après qui s'ouvre, là je vais recharger mon sprint bien. C'est pour ça qu'ils font ça. Parce que après tu recharges ton sprint ici, et après les gars, et après là tu peux battre lui. Je crois que c'est ça. Parce que ils auraient pas fait un truc. Je vous jure c'est ultra dur par contre. Hein. Ne vous moquez pas de moi. Et essayez d'abord avant de parler. Hein. Ouais. Voilà, là tu recharges. Je bouge même pas. Et là tu sprints. Non, j'étais devant les gars, j'étais devant. Je m'en fous, je reteste. Les gars, les gars, je le sentais bien. Je le sentais bien, j'étais devant. J'étais devant. À 1 centimètre, les gars. Mais Yugi, il va trop vite, les gars, c'est pas possible. Pourquoi je dis tout le temps les gars et pas les filles? Les gars et les filles, voilà, les gars et les filles. Frère, je jure. En machine de merde, hein. En Michael Prince, moi je vais me faire un ami, hein. Ouais, fais-toi un ami, bah ouais, t'as vu mon ami, hein. Il est gros poilu, il est bleu et il a des mains jaunes, et des pieds jaunes, hein. Péter mon crâne, mais il va trop vite cette tête de mongol. À 2 balles là. Hugues, je t'adore. Tu m'as fait. Moi je croyais que c'était facile pour Poppy Playtime. Pourquoi ça me fait pas? Je recherche ton sprint à bien. Balance la caisse. Les gars, c'est pas scripté, je vous jure. Chais, mongol. Tiens, ferme ta gueule. Je te jure, chais. Les gars, je vous jure, c'est pas scripté, frère. Je vous jure. Vous allez croire, frère. Mais wesh, mais t'as payé. Oh les gars, faut que je fasse une pause. Chais, les gars, dites-lui tout chier dans ce chat. Crève, reviens plus, frère. Je te jure, crève, tiens, tout sentir, tiens. Crève, je vous en supplie. Qui crève, hein? Qui crève. Oh, il m'a fait souffrir, les gars. Oh, il m'a fait... il m'a fait souffrir. Je vous jure, les gars, je ne pensais pas que c'était autant dangereux d'affronter Yugi, les gars. Ça fait 33 minutes que je souffre, frère. 33. Ouais, là, il y a une cassette, mais vas-y. Première fois qu'on finit les jeux, les gars. Loves. Glauque, hein. Encore. Les petites trucs, ouais. Glauque, ouais. Non, glauque. Les gars, chais. On arrive, Poppy. Je sais pas si vous entendez la petite musique. Je vais mettre... Les gars, je vais juste mettre à fond le son. Et là, il y a Moby. Il y a Poppy Playtime chapitre 2. Là, on peut pas y aller. La petite maison de Poppy, pardon. Open my case. Tu as ouvert my case. Et les gars, c'était Poppy Playtime chapitre 1, les gars.
J'espère que vous avez kiffé la vidéo, vous êtes bien amusés en me voyant rager. N'hésitez pas à liker, à vous abonner. Peut-être qu'on fera le chapitre 2 s'il sort sur la Switch. Et en tout cas, c'est un grand plaisir de vous avoir fait cette vidéo. Et bye.